Да, наблюдаем, наблюдаем, наблюдаем. Танку поддержи. Молодец! Красава! Красава! Омский Ашмель, через 10 секунд будет там, где ты танк Inilah ебал. rekaman momen detik-detik pengangkut personel lapis baja Ukraina kena pukulan rudal Rusia. Rekamannya beredar di Telegram pada Sabtu 24 Agustus 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan, operator UAV di bawah komando Komandan Batalion Saka mengabadikan momen penghancuran pengangkut personel lapis baja Красава Ukraina. машина! Kendaraan tersebut dihancurkan rudal ATGM Rusia. Sebelum diserang, kendaraan dimintai saat parkir di tengah jalan. Usai dihantam rudal dan meledak, tentara Ukraina mencoba memindahkan Молодец, kendaraannya все, он namun berakhir остановился mogok di гореть tengah прямо jalan. возле танка и ты его Rekamannya kini въебал. telah menuai Красава, berbagai бля, komentar dari warganet. Саха! Прям возле танка остановился, горит. А? Аух, крыша где? Вон съебываются хохлы с ВДР. Хохлы с бета съебываются пешком. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.